Twabakiira ba sebo na ba nyabo okuruka omuhanda ba sebo na ba nyabo. Naitwe twakira nyabo mwebare kutwakiira ba nyabo. Hati noreeba ahabw'okugira ngu ori omuntu wangye kandi turi omu bwire bwa kampeyini nenda ngu ebintu byawe mbirahusyeho kandi nkabagira ngu omutsigazi wanyu akareeba omwana waitu abaana mbaba. Akareeba omwana wanyu? Eeh. Kwonka baba b'abaana munonga. Eeh aa haza oti akaana aka. Niyo sayizi y'abahara banyu? Eeh niyo sayizi aba n'abaana nka tokumanya ngu turi aha diet shi. Eeh. Eeh. Ok. Kora hati harimu kasita wangira ngu nimwenda kugarukayo Bushenyi ndabubasiibure mugyende. Nangwa ebyo nitubigambaho kwonka ninkimanya nk'omunyankore ngu abaana baaza kwija nkaha nibaba baagiire omu majuta. So ka mbiihe omu majuta reero twesotinge bwanyima. Boona bari omu bahaasi emwe? Bari omu bahaasi emwe. Okashoma okubara. Kandi t'ebya famire. Kandi itwe abaashomire okubara, nookwata one divided by six tushanga buri omwe akuza kutwara kimwe kya mukaaga ky'ebahaasa. N'ebya famire. Otafa aha bahaasa ofa aha biri omunda. Haine ayagyangire pasita omwe Kampala akagira ati ezi ebahaasa zaanyu ezirikwija zigwire sayidi zirimu ebinushu za kucwa ebiibo byaitu. Hati mwebare kwija thank you very much for coming and this everything your transport is in here DJ gives a song and we go and have fun. Noreeba buri kyaro nikiba kiinemu abatsigazi bakyo ab'okukitebeekanisa. Kunu kyakabunda aba nibo kureebera ekyaro security wise baaba batariho n'obuzibu. Noomanya ebya hati. Reka mbakuheereze nabo babanze bakurabuze. Aba aba? Aba aba? Tibo bari aha kakiiko ka youth shi? Ombya. Akaabo kariho bashatu. Tibakwenda kuba. Akakiiko n'aka mwenda sibo? Eh? Aba nibemarira? Eh, buri omwe arimu position ishatu abandi bakareeba ngu nibaija kubateganisa. Yes. Abashaija n'abakazi Mwena twabakiira, twabasiima, twabasiima okwija aha mukoro ogu. Mwebare munonga. Yes. Kurika emiguudo. Yes. N'emihanda. N'emihanda. Yes. Mwebare munonga kutwakiira. Naitwe twashemererwa. Eh. Hati orwo n'orunyararo rwenyini. Eh? Eh, takugira ngu abaami n'abakyara. Ah. Abashaija n'abakazi. Eh. Eh, wankenga? Eh, nakukenga. Eh. Nkakengere. Eh, kare. Ah, Rwire na nyina Rwire boona barwire. Taata Gwere na maama Gwere twena turi abagwere. N'aba nabo nibamanya orurimi rwabo. Aba nibatwara nirwo rwo original. Hati Tiharimu mix. obwo obwire obwa hati titwakiine baana bakumanya endimi. Yaagimara yaateekaho Masters, MBA, ACCA n'omubazi w'ebitaro naabara naayekozesa. Chartered Public Accountant. Ebyo tikinakimara ekyo? Eh? Nareebeka esente. Structures za gavumenti nozimanya? Eh. Ogwo ni under secretary omu ministry. Under secretary niwe arikuba ari accounting office. Nakwetegyereza. Constitutional law. Lawyer, LLB, Diploma abiiha byona abishomire akahoza ogwa nanka ogwa Kenya obu Kenyatta ba benda kumuteganisa abo nibo bari behind the scenes shoma aka akakiiheyo akakiiheyo. Ogu kanasha otakutuura mu Uganda ou wahika. Nakuurira Swaziland. MBCHB egyo ni diguri ya medicine kandi ku yaamazire egyo ey'okubanza yaakora M-Med Dermatology, endwara ez'emibiri, obuhere, amazomba, oruhara, emigaari, orukyerere, oruhara naarugamba? Ezo endwara ogu ogu niyo yaakugukiremu, okukuukakuuka eishokye, ebisente, kwonka naakora abroad. Endwara karonda kugamba ezikunkonaho zonka. Waareeba abaana oku bashemere? Manya. Reka mbanze nkusampuringe mbakuramutsye ohurire education oku eri nungi. Naareeba mbuzabuza naayenda kwetegyereza gye kwonka kambe nkiri aha. Twabakiira ba sebo, twabakiira ba nyabo, mukuruka emihanda. Naitwe twakira. Iwe, education is the key to what? Success. But school fees is the padlock. Orakihuriireho? School fees is the padlock. Iyo education ekaba etaine nshonga. School fees niturahisaho. Ah. Kwonka nomanya ngu omu byafaayo ogwo omwana owagamba n'eiraka na n'okushushana nomanya ngu ni Kiconco wenyini haburaho kakye. Orikugira ngu tubo. Aga Ruhanga atarimu. Shi tiwareeba bagyeta lemon green egyo bagyeta peach. Egyo combination y'erangi ei waagireeba? Do the same. Na niinyenda ngu ogwo omubazi w'ebitabo we naamanya division of. Ey'ebahaasi. Embuzi hariho omushaija nazokyeza aho Nyakashaaru aha kizimbe kya Mwami Kiiza aho Rwaho 2000 akasiti. Wamuha embuzi yoona hariho emisito. Emisito eriho ki? Weena nakuha eki akuhweza embuzi tikikwenda ngu ogirye yoona. Omushaija Rwaho ni Virizoni neeha eri aho. Omugira oti omushaija namushanga kuriya. Ondiijo akagimpa ninshwera. Ati naakuhimbuza ekidaara owaitu kaza waateera engaro kwa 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 kwa. Ku baabaire baaherize engaro, ati nituza kutandika na n'eizooba erya nyenkyakare, ati abura kyamushana owaabaguma. Noorya emishaya, orya omutwe, oruguza aha mbaju. Reeba abaana. Ah abaana mukazaana. Sayidi egyo eruguru erangyeze ekibiina kyanyu. Aha Uganda eine principles gurikore Retired Major General. Eh. Enkaito aha Musinguzi. Garugashi. Ready. Eh. Mbwenu warenga ebi byona bihweire nka hoteri ya Rwashamire. Mazima nikwe. Eh. Hati. Mwine procession. Egyo ni convoy nomanya omwazi Kyagulanyi abaire nagambira abantu ati nobu nkuba ntagiire aha bwa president, emotoka zikunshendekyereza buri izooba kunyiha omu ndembo. Ekyo nikinyoreka ngu ndi purezidenti. Mbwenu ebintu by'oburuuru oriya ka naasho ka ogwo ondiijo aherize kuruha akabirugaho. Owaaruhire? Ati ninkimanya ngu nimukimanya ngu ninkimanya ngu nimukimanya ngu kyahweire. Kakye kakye. Mwasiiba muta ba sebo na ba nyabo? Twasiiba gye nyabo. Mwebare kwija. Mwebare kutwakiira ba nyabo. Mukurukye emihanda. Ego nyabo twarugayo. Baasi. Ekyo n'owakikora kyaho. Biri free. Naanye nze ngu n'obu naakwetoroze abaishiki nibaabo oihemu owaawe tuhe speech really. Amazima gari ngu sitakahaire speech omu namwe etarimu. Ebintu byawe ni. Nooza kunsaasira? Nooza kunsaasira? Ka waanshobera mushawe. Waaba nk'omukazi owaitu Bushenyi ou eba yaatwire out aha Women's Day ku yaaherize kunywamu B and A, omukazi ku agaruka areeba iba ati mutsigazi ka nenda kukumanya. Ati feesi yaawe nkeeta mbeera nsya, nkayashana nka ou waananka arikugamba ishezaara. Eyo ni gavumenti egyo egyenzire yaheereza abakazi obugabe. Iwe akamugira ati haza ebigambo byawe byaba biri birungi kisigazi we mpa enamba yaawe kyakare naija kukuteera ibanya yaaba atariyo. Oije ogaruke otware omukazi out. Aa ekyo ekyo kikanyegyesa kikanyegyesa eya out nituruga omu nju tuza aha balcony. Ekyo ni out mwaheza. Ee tuteerwa amaboko. Kandi hati nze kumutwara kuri aze kumbuuza ebibuuzo bigumire. Mazima tarimu. Kuza kumbuuza tukabenda kushushana abu wamugamba gye. Ee. Hati mwaba mwareetwa oku, mwayetooroora muti, mukagira muti nimugarukayo. Nk'oku Ekyo nibagyeta Laplace equation, you integrate three times kwonka neteekwa kuhazirwa. Oriitwe abashomire okubara. DJ. Integration. Ah ah, ebyo tibya integration ya senior six, ndiyo ningamba eby'omu university, Laplace. Laplace. Eeh. Itwe manya tukaba tushomire. Engine ya Jehova Nkore News Ejembaga Ejembaga y'abanuri nuri We party after party Embaga ni nuri nuri Ejembaga Ejembaga y'abanuri nuri We party after party Embaga ni nuri nuri Eizubi ery'okusiima Ruhanga ahabw'ebigumire. N'amaziina gari agari aha nanka aha voters card agaawe gatari Rutaaba. Eh? Oriya akagira ati ninkari oburo. Eh? Oriya akagira ati ninkari oburo? Ati ninkari oburo. Ah, oriya ori wa Kabare Eh. akagira ati kirarugira aha mbuga. Obwo empaka zaheza kubaho wakukizayo kurya omubumba baareta omubumba. Ekihuro kyona n'ak'oburo n'esowaani y'omuceeri ati noobirya noobimara ori ati kirarugira aha mbuga. Hati amazima ngu mwine abaana. Mwine abaana kwonka kwonka omwe naateekwa kuba arimu. Really? Really ahakuba naanye ndi nk'otaaba shuwa for sure. Mbwenu naanye nshaba ngu onyikirize. Ori nk'otaaba ki? Ndi nk'otaba shuwa for sure. Abaana bo boona bwashushana boona. Kwonka owaanye Mbarara tindagiire omu mwanya ogu ogutandikire nibagweta signature. Omu bisheshe orareeba endeberwamu kutaahamu nyereeba nyowe tinkantemanya. Ogireeba oriya oreeba. Kozesa ekika kyangye kyona. Feel very free. Basi ndigiye atakahikireyo imwe mwije mutyo. Banyanyazi mwije muntaase ekintu kyayanga aba kunu nibazaara. Eh, yes, Amina. Nakuhereza ati niwe yemarire yemarire. Ezi ninka ezi bakujwara omu suit. Ka niiwe wabintangiremu. Kare hati niiwe oriho.